Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. Tipraland long live. Long live, long live. Onyaino party yakarwi IPFT phainai rokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Onyaino party yakarwi phainai IPFT o phainai rokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT. Long live. Tipraland. Long live. Patni bisini ADC Khubrakha colony ni borok to Mothani tabuk yakarwi chwngbai phaikha. Tamo khe borok agi chwngbai no tongmani. Agi puila o chini IPFT no borok taisa chwngno chini IPFT no hamjagwi teisa phirogwi phaikha, IPFT no kubui hinwi. Amoni bagwi ang borokno o jagani 15 Jwraina Kholani o jagani candidate wngwi ang borokno khabai khubai lamsoka, yachak soka. Borokno ang paiphlaiya hambai. Party IPFT ni wngwi ang borokno lamsogwi naharo. Tini ni simi borok haino hai party IPFT ni wngwi samung khainai. Bwswk nukhungni bwswk voter rok wng? Tini phaikhe borok tin nukhungni 11 voter. Ang borokno khabai khubai lamsogo, party IPFT no. Tipraland no hamjagwi borok haino hai phirogwi phaimani bagwi Patni bisini. Tei lukurokno nwng tini tamo kok kwchar muchung? Jara nongni bana rong phaiya abo hai rokno. Ang koinai chini party IPFT khaithanai, tabuk bo nogo achugwi tongnai lukurokno, takhuk tei bukhuk songno. Ang chini party IPFT no hamjagwi khaithanai lukurokno, borokno chwng bai kha phirogwi teisa phainani bagwi nogo achuk tongyawi nijini bari bitno swnamwi tisanani bagwi nijini no kortoibo, nijini nok bari bitno thamokna hwnkhe, amoni bagwi ang koinai buini bari bitno thamoyagwi nijini bari bitno thamok phaidi. Ang koinai joto khajani takhuk tei bukhuk songno, rangchakni takhuk tei bukhuk songno, chini Tipraland choba o chwng bai baksa samil wng phaina bagwi haino hai ang kok kwcharwi borokno ani hamjakmani bisingtwi ang borokno kok kwcharo, borok jotono phaibai tong, chini takhuk tei bukhuk song, tabuk nogo achugwi tongnai, chwng bai Tipraland chobani samung khaitini samil wng phaina bagwi ang borokno o 15 Jwraina ni candidate wngwi ang borokno kha kuphur bai borokno kobokhoro tei lamsoknai jotono phaibaidi. Chwng tini o borokno mankha ani dara songno, ani bai songno belai khe ang khakchangkha, chwng bai teisa chobao yak baksa, kha baksa, kha thansa khaiwi chwng ongkhornani bagwi jora kaham ni bisingtwi chwng bai phaiphimani bagwi ang borokno paiphlaiya hambai, party IPFT ni wngwi ang borokno lamsogwi kha kuphur bai yachakha.